Sport i kultura fizyczna to bardzo ważny obszar życia społecznego lokalnej społeczności. W związku z tym należy go doceniać. Dzisiaj mamy galę sportu, święto sportu. Jest to okazja też do przeglądu, jak rozwija się sport w Wejherowie, ale i przede wszystkim do zauważenia i uhonorowania wszystkich tych, którzy osiągają duże sukcesy. To historyczny moment, bo gala, mam nadzieję, nie ostatnia, że rodzi się tutaj nowa tradycja. Pomysł narodził się w głowie Rafała Szlasa, przewodniczącego Komisji Sportu Rady Miasta Wejherowa. Komisja Sportu zaangażowała się w realizację tego pomysłu przy współpracy, aprobacie i przychylnym spojrzeniu prezydenta miasta Wejherowa. Kwestie organizacyjne przejął nasz Wydział Kultury, Sportu, Promocji i Turystyki. No i efektem tych 3-miesięcznych czy 2-miesięcznych prac jest dzisiejsza impreza. Świetna inicjatywa, naprawdę z bombą ta gala była zrobiona, jestem pod ogromnym wrażeniem. Bardzo fajni prezenterzy, którzy wprowadzili fajną atmosferę. Gala przygotowana przepięknie i bardzo miło, że w ogóle taka gala powstała. Mamy wielu wspaniałych sportowców. Cieszę się niezmiernie, że w końcu doszło to do skutku i mam nadzieję, że ona będzie kontynuowana z roku na rok. Z taką wspólną pracą pokazaliśmy, że można zrealizować świetne wejherowskie święto sportu. Jest mi niezmiernie miło, że udało mi się zdobyć aż 2 statuetki. Dostałem wyróżnienie za najlepszego sportowca roku 2017 oraz za najlepszą promocję miasta Wejherowa. Udało mi się w końcu po 5 wyjazdach do Stanów Zjednoczonych na największą imprezę strongman amatorską, gdzie startuje 50 zawodników. Udało mi się za 5. razem w końcu wygrać te Mistrzostwo Świata Amatorów. No i w końcu jest to w Wejherowie u nas. Tą nagrodę jako trener roku 2017 traktuję jako wspólne wyróżnienie, bo pracuję razem z Tomkiem Hirszem i z Adamem Wróbel i wspólnie tworzymy kadrę trenerską. Mamy bardzo dużo zawodników i też utytułowanych zawodniczek jak Zuzia Kalbarczyk czy Paulina Stękak. Na pewno jest to bardzo motywujące, na pewno jakby pomaga mi dalej rozwijać się, na pewno dalej mocno pracować. Pracowaliśmy z dzieciakami, którzy awansowali do Centralnej Ligi Juniorów. Efektem takiej 3-letniej mojej pracy z nimi właśnie jest ta nagroda, że mogą w tej lidze uczestniczyć. Karate uprawiam od 6 roku życia, więc trenujesz 24 lata. I tak naprawdę teraz jest podsumowanie mojego roku. To jest pierwsza gala i jeszcze jestem laureatem najważniejszej nagrody. To jest bardzo duże wyróżnienie. To jest taka, myślę, prawdziwa pasja i ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że robię to na 100%.